Ahi twahikire omu mwanya ogu, twashanga bamwe aha batuura bakwaitse obutiba hamwe n'amafuka obu bagumize ngu baaza kutandika kweterera amatafaari obu barikukozesa maramu eshukirwe omu nkuuto egi obu bagumize ngu abariyo nibakora bariyo nibongyera kukora kubi. Abantu boona baaguma nibatunga accident, accident, accident. Nshohoze gye eshara eriba erikukira eri. N'ekintu kirikushaasha aha muntu wa Kajara nangwa na disiturikiti yaitu n'obu barikugira ngu twine ekyoma kimwe ky'okushara oruguuto. Twahiiriirwe kikaija kunu kushara enguuto y'owaitu kandi kikasiga kikozire omurimo ogutahwaire kandi ogutaramare myaka etaano egi twaba nitugirugamu tukuza omu ndiijo. Titwakubaire twine enshonga kunogira ngu noza kutukorera. Nangwa itwe obumwe ka tugire ngu titurabishomire. Kwonka twine twine maramu eri aha itaka rya gavumenti hariya Kyamajumba. Tibakugiguza reero honu maramu neekora. Batusharire egyo maramu bagireete bagiteho. Tusiimire okutusharira oruguuto kwonka maramu ei batureeteire buzimazima n'oku babaire nibombeka payipu ijo orwakataano aha hakagwaho omushaha wa piki mbwenu baatureetera ebyondo baabita omu nguuto nikimanyisa ngu enjura yaaheza kugwa owa piki tihaine ahu aragaruke kuraba n'emotoka nibaza kuzipakinga. Naabaasa Emily Ol kansila w'abakazi ahabwa disiturikiti egi naagira ngu bo nka bamwe omu beebembezi baruhire ba inginiya abarikukora emirimo kinkwatiire ki. Nitwe turikuza kuguma aha, nitwe turikuza kutamburira aha, nitwe turikuza kubonabonera aha. Twine kurengwa ekiija, omurundi ogwija nka gumwe omu myaka etaano, buzima kyakorwa kyareebwa. Imwe nka disiturikiti mukora bajeti mugipasinga, technical team babura kutukorera ekintu eki turikwenda. Waaza omu marwariro emibazi teriyo, waaza omu nguuto nk'ezi enguuto zifiire. Hati nituza kukoma nkahi itwe nk'abantu abanya Uganda abahangariire omu Uganda yaitu, abanyantungamo, abanyakajara, purposely nka Butanda ahi nkuruga. Enshonga ezi zimusya omuhwezi wa mukuru w'entebe ya kataano hamwe n'orikukora eby'esente okwika omu mwanya ogu. Nitwija kumureeta aha natushoboorora ahabw'enki aha baateireho maramu egi. Kozi nitwe turi tekiniko hati atushoboorore obumwe ku turikushanga ngu nikyo kyakihikire yaakitushoboorora kurugiirira omu tekinikalities yeye na n'obu erikuza kumaraho obwire obwo twashanga ngu nikyo kyakihikire tukore ekyo. Ku turashanga ngu tikirikuba kihikire nibatureetera maramu enungi aba niyo ei baateekaho abantu nibagira oruguuto rwabo rurungi. Ogu nigwo mugasho gw'abeebembezi. Nka aha reediyo nkabagira nti esente ezi Ntungamo disiturikiti okuruga gavumenti erikushutama hariya ahaiguru omu bizimbe eriyo neekora oruguuto oruri omuri Ihunga n'ahandi na Rwamabondo n'ahandi. Kwonka ab'okurabayo n'abantu b'Ihunga. Mbwenu hati mwebare mwebare kwecurira, mwebare kucurira oruguuto oru tukahikaho tukarureeba. Enguuto eriyo negambwaho okugira abeebembezi neyokezaho miriyoni bibiri ikumi n'ishatu, egi eine oburingwa bwa kiromita 14 neruga Kagarama eza Rwamabondo. Abatuura nibagira ngu oku n'okukozesa kubi sente z'omuhi w'omushoro. Amakuru aga gashakwa Simon Ayamba ahabwa TV West.